Hello friends, welcome to my video. Aji ekta gahori loi kena aise. Etu gahori, etu maiki ase de. Maiki etu crossing kuribole time hoise. Tin bar tu gorom hoise, hoile bi ami crossing nakuri kena ase. Etia fourth time te dibole paribo. Etu bikabole ase around 60 kg hobo. 60 plus bi hobole pare. Ene around 60 to 70 kg laga bitor te hobo koi kena. Etu 320 per kg, 320 rupees para bikabole ase. Etu karne kunba lobo mon ase koile ami ke call kuribi. Aru etu bi bikabole ase, etu 7 month laga ase, 7 month laga. Etu ene 8000 para char dibo. Etu na, etu bi maiki ase de. Etu 8000 para bikai dibo. Aru etu tu per kg te 320 para dibo koi kena etu janai di ase. Duita bi maiki. Address tu Chumoukedima Shitovi village te ase. Chumoukedima Shitovi village te.